Ida ya haja, hukuma ma wada lena dawa. Hukuma Barcin, hukuma wen ta Denga? Hukuma ta Denga de wenu? Hukuma Nyanya Mok ta Denga de wenu? Hukuma Barcin, tal kum ya sijmanin Apadang ya kusum. Bilidin. Bilidin. Tum gaid farish mushakil be kalam hukuma zede. Hukuma Barcin, hukuma Yero Tawil, wenu yet ta hukuma Tawil bita din kum de? Wenu? Wen a won yom da, da Nuer batal. Ma te farish mushakil ta Nuer. Ma te farish mushakil ba Nuer batal din kum. Nuer batal din kum. Nuer de ma Shuluk. Al tum gaid farish mushakil de. De ma gabel. Nuer be nek nas. Nuer be nek Denga de. Utum ma ba kalam dai. Ata kef? Ngun ko de au fi Juba. Da hukuma ma sara nona. Hukuma yom da jab ita. Wallahi anona jesh shabi. Anona jesh shab. Jesh bita Salva Kiir. SPLA wa ŋɔth. SPLA wa ŋɔth. Wenu SPLA wa ŋɔth asa de? Wenu SPLA wa ŋɔth? Galu de nuswan bita Denga Apadang yau gaid jib madira. Ŋɔth. Ma lo̱k kɛ kuny kɛ lo̱k Nuäär biɛ nɛn bɛ. Lo̱k kɛ kuny kɛ lo̱k Nuäär biɛ nɛn bɛ. U Nuäär bär tede. Nuäär darab nas bi wi̱c piny kaŋ lan yet ta Nuäär Tawil. Nuäär darab nas bi wi̱c piny kaŋ lan yet ta Nuäär Tawil. U Nuäär bär tede. Yɛn ma lo̱k kɛ kuny kɛ lo̱k Nuäär. Yɛn lo̱k kɛ kuny kɛ lo̱k Nuäär. Yɛn u Nuäär bär tede. Yɛn Nuäär ŋɔm mɛ na. Jam cur Nuäär wä yɛ. Nɔk rɔk ɣän u kuny gat ciep mi yär bi Nasir. Cɛ luek in jaŋ jaŋ Padang bia lac, bia lac one by one. Dal a Nil a jat bi tar map kɛ la muthɛ de. Bia lac bia la Nil de. Cɛ luat de ca ruac de lo̱k. Utum a ba kalam tai. Ana gaat fi live video kul ma yom luek in yɛ. Da utum Denga Padang de Salva Kiir de bin tam minkum. Mith a guec thak ilɛ nath bɛ ko̱r ɛthɛ de. Wallahi akuma cin kɛ ci akuma lɔy. A cin wallahi diaar ka Padang. Diaar ka Padang yɔ gat ji̱ Medina. Wallahi ji̱ Medina ji̱ ku thum mak ti gat pär Junub wi̱c piny kaŋ. Ti gat pär Junub wi̱c piny kaŋ. Wuni ŋɔth. Wuni ŋɔth wen athɛ de. Wen wuni ŋɔth. Wen wuni ŋɔth. Ley ti gat ko̱r fi Juba. Mith a guec ŋɔ kɔc dhiaw. Yɛ ŋu dhurkɛ. Tum jayin bi bɛlɛ ta zol, mal ta zol tani. Boktulu ita kul ma yom. Boktulu dina kul ma yom, lanu tum aramin. Wallahi Nuer woye. I'm so glad to be Nuer. I'm so proud to be Nuer, lanu Nuer bär tede. Biɛ nɛn bɛ. Lo̱k kɛ kuny kɛ lo̱k Nuer. Biɛ nɛn bɛ. Nuer yedu tawil. Nuer bi lak ita fi ay mal. Nuer bi nik Denga ta Padang de. Fi ay mal. Ay mu lep Nuer bi nik Denga Padang de. Teji te gul lena fi Juba gal hukuma ma wada lena dawa, hukuma ma wada. Kul ma yom ana gaid kor fi live video de ma fi hukuma. De ma fi hukuma. Ma fi hukuma. Te gaid mut sakit be kidib, ma fi hukuma. Taal join SPLA-IO. Dum ma Nuer ashan ma tamut tani. Dum ma SPLA-IO ashan ma tamut tani. Lanu SPLA-IO yo gaid gul hagiga barau bas. Asa shuf, de ya Shuluk, ya Shuluk de wala ta Denga de. De yo Denga de, Denga asili de. Ma fi dawa. Hukuma ma wada lom dawa fi Juba de, yo yala darabu. De yo yala darabu fi wi̱c piny kaŋ yo de. El kedebu lo gal wuni kur. Nuer nik uman tamam. Anona ma Nuer. Diktor Okuny ma group ta anona nik uman tamam. Wasa uman wasal fi Juba. Salva Kiir ma wada lo mustashfa. De family yo gaid ji lo Medina. Fi Juba de ma fi Ruweng de, de Juba. Ya kwana, lo de Denga yo gaid amuli te Shulkawi de, al gaid mut fi yet ta Salva Kiir de, ba amuli te kef? Lo ita Nuerawi, te ma ji Denga yo gaid amulu de. Ne me jaŋ, jaŋ, jaŋ. Kanɛ moc kɛ duel wal, thilɛ kuän calɛ kɛɛl, kuakɛ luäk, ɛ ji̱ Ruweng. Asa lo ita Nuerawi de, ita Shulkawi al mashi ma Salva Kiir de. Lo de Denga yo gaid amulu te, gaid amulu de, ila ita gaid amulu kef? Yo gaid gul lekum taal bara, taal bara min dole. Dole bin ta minkum sakit. Salva Kiir bin ta minkum sakit. Nas gowin, SPLA wa ŋɔth. Lo darabu dol, kalas amshi betkum. Amshi betkum. Lo darabu dol, amshi betkum. Lo te lisa gowi, SPLA wa ŋɔth, SPLA wa ŋɔth, SPLA wa ŋɔth. Lo darabu ita, amshi betkum. De yo aja gaid amul le Shuluk. Yo Olony gaid shilu man fi dar zede. Darabu man yarjau le UN. UN ma darabu man, anona Agwelek, anona jesh shab. Darabu yo Denga gaid kore de ya kwana. De yo Denga gaid kore de. Dat jabu anona fi Juba. Hukuma ma jab dawa, ma fi mustashfa, ma fi ay haja, de family bitana yo gaid jib haja. Wa dalan ziyada. Lakin mushkila le darabu ita fi aradi ta Shuluk ya Sher? Kusumak le darabu ita fi aradi ta Shuluk? Lo kan ita ma jab fi aradi ta Shuluk de munu kan ma darabu ita? Kede duk lena lungara de ya. Lo̱k kɛ kuny kɛ lo̱k Nuäär biɛ nɛn bɛ. Lo̱k kɛ kuny kɛ lo̱k Nuäär. SPLA-IO te kor. SPLA-IO te kor. Bi nɛy diɔ̱ɔ̱r liɛl lɛ ŋuɔth everywhere te nɛy kɛ ko̱r. SPLA-IO te ko̱r. Nath gat ko̱r fi Juba. Nath gat ko̱r fi Juba. Denga, I love it. U kidi shuf Denga gad kor Denga Fadang de. Umun gad amul dai fi social media. Ay, ay, ay. Ya amul lem fadi alele. Dol bitam yo gad kor ini de. Ita gad amul dai fi live video ne for shunu? For what? Utum Denga Fadang de gad amul dai fi live video de for what? Ya kusum bitakum gad kor de. Kusum bitakum yo gad kor fi Juba de. Hakuma yedu ta ŋɔɔth. Hakuma yedu tawil, tawil bita din ku kusum makum ya Denga Fadang. Wallahi nana baktulkum kul ma yan kusumkum. Kede duk lena nungara de. De celebration kebir. De celebration. Wallahi nyi kaŋ bita Shuluk, wun Dɛŋ bita Nuɛr jab, lan Dɛŋ ka Fadang gad amul dai, de hukuma bitana, a cuku dɔm de wun de kur, yila lele jab video bara fi Juba, very new. Nas gad kor fi Juba, hukuma mafi, mafi akil, mafi.